Hello, apni khan sob ke moi la channel te welcome kuri ase. Aji la video tu hoile credit score nohoile CIBIL score etu kinika check kuribo aro etu la result tu bhal thakise koile tu moikhan online para loan apply kuribole paribo. Etu moikhan Nagaland te tu loan lobole bi offline te jai kena, bank te jai kena loan lobo koile bi bishi lamba chora ase, bishi dikdar ase. Moi bi Nagaland te loan lobole 15 years para try kurise, hoile bi aji tak para nai. Moi etu para dusra la state para hi loise loan tu. Dusra la state tu 24 hours la majot te ene pai loise moi loan. Dubar ulaise moi loan bi, hoile bi aji kali tu online para bi lobo pare moikhan. Etu para kinika moikhan loan eligibility tu kinika check kuribo, etu dikhai dibo. Apni khan loan lobole mon ja khan nimite etu video important hobo koina aji la video dali ase. To moi etia dikhai dibo. Apni khan video skip nokurina sai thakibi. Google te loi jabo. Yate moikhan search kuribo www.homeloan.sbi. Yate ahi kena ase first wala te, yate search kuri dibo. To yate enika interface khuli na ahibo. To second wala link tu hoile fill the application form for getting free CIBIL score now, SBI Home Loans enika ahi ase. To yate click kuri dibo. Yate page enika khuli kena ase, personal details khan sob halibole dikha ase. Yate first name, middle name, last name enika di kena ase. To yate moikhan bishi bhag Naga manu khan to first ene naam ekta he thake join, hoile bi adha adha kurina first name te adha hali dibi aro middle te hoile bi nohoile last name te hoile bi hali dibi. Enika kurile hoi jabo. Ekta te halise koile etu bi aro pura fill kura nai koina highlight dikhai dibo aro moikhan ke. Aro yate gender khan aro ki ki sob halibole ase, date of birth khan aro address detail te yate moikhan address detail tu permanent address ase, residential address, office address, others tu permanent address select kuri dibo moi tu. Aro yate address line te 1, 2 di kena ase, tu yate ekta address line 1 te pura aha nai koile tu 2 te bi halibole pare. Aro state select kuri dibo, city tu ene apni la osor te ene district headquarter halile bi hoi jabo. Aro pin code apni la postal code hali dibi etu. Aro identity details te PAN card hali dibi. Aro contact details te mobile number, bank registered la hali dibi. Aro email hali dibi. Etu piche te yate terms and condition te tick kurina submit kuribo. To moi etia fill kuri dibo. To olop etu security cheez ase, to moi olop hide kuri dibo. To yate moi sob fill up kuri dise. Aro terms and condition te check kuri dibo. Etu piche te submit kuri dibo moi etia. Yate takhan OTP ekta pathai dibo apni la mobile number te. Message para punchi jabo. To yate message ahi jaise moi ke, to moi copy kuri lobo etu. Aro yate paste kuri dibo. Moi la khuli loise etu 753 dikha ase moi la credit score. Aro etu download kuribole pare moikhan. Yate niche phale download kuribole dikha ase. To download kuri lobo moi etu. Aro file manager te jai kena etu khuli lobo moikhan. Aro etu khuli bole bi password ekta lage, etu SMS ahi kena thakibo. Etu check kuri sabo moi etia. Yate password mangibo. Moi message te jai kena sabo. Message. Yate niche wala ase password la toh. Etu copy kuri lobo moi aro password toh. Aro yate paste kuri dibo. Open kuri dibo. To moi la, moi etia download kura la toh khuli jaise. Yate apni kuti para bhal ase, credit score toh kuti para bonai, etu khan sob yate details ahi jabo apni khan ke. To etia toh apni khan jani loise kinika check kuribo CIBIL score toh. Online para apply kuribo mon jaise koile toh link khan bishi ase ajikali. Express loan khan bi ase, tate para bi jabo pare, etu SBI la ase. Aro etu CIBIL score toh kinika maintain kuri bole toh moikhan bank logote lenden thaka, moikhan para LIC khan khulise bank la through, nohoile aro saman khan lua time te bi Etu time te bi EMI hali dise. Enika la chis te aru nohoile loan lua la etu thik time te di ase ne nai. Etu dise koile tu thik time te di kena ahise koile tu moikhan la CIBIL score tu bank logote lenden tu bhal thakise koile tu etu la hisab pra etu la score tu bonai tu apni khan excellent thakise koile tu apply kuribo paribo na, etu bi janai di ase. Aru aji la video tu bhal lagise koile tu like kuri dibi aru manu ke bi share kuri dibi. Aru moi la channel te notun ase koile tu subscribe kuri dibi aru bell icon ko bi press kuri dibi. Enika hoile moi notun video enika la chis ana time te apni ke first punchi jabo. To moikhan sob next video nimite.